I can turn my hand to any style I want, depending on what vibe I'm on. Love, peace and happiness to banging with an iron rod. Whiny little emo to an ego like I'm a god, and I can make a pile of guap. Fuck it, I just pile it off. 'Cause I refuse to compromise my lot just for the sterling. I mean for every penny of those pounds that I've been earning. One thing that's for certain, I'll keep the fire burning and stay true to myself until I face the final curtain. I've been working like a dog. Forgive me if I bark a bit. I don't give a toss if you're a bad man when your bars are shit. Fuck a major label if they don't know how to market this. The living definition of what an independent artist is. So bump your system loud, turn the music up. I come to bun the system down. Keep your ice in chains, I ain't come to piss about. This a different sound. I'll kill it till the Hey, hallo! Hört man mich? So, dear friends and people from the future. Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video und ihr habt gerade den Edit gesehen vom Trampolingumpen und ich muss sagen, Alter, ich bin so pumped, um wieder Trampolingumpen dort zu, weil ihr seht, wir haben es aufgestellt. Den Edit findet ihr im Fall auch noch hier auf Instagram, @aditotoro, weil ich auf Instagram manchmal noch so kurze Edits auflade, das finde ich noch recht nice. Aber auf jeden Fall, ich wollte mal wieder mit euch reden. Ihr habt gesehen, das letzte Video war im Europapark und dann ist etwa so eine Monat Pause zwischendrin. Was ist dort passiert? Yeah, man. Nein, eigentlich wollte ich einfach mit euch über ein paar Sachen reden. Und zwar, erstens, das Europapark-Gewinnspiel. Das läuft jetzt noch circa 1,5 Wochen. Das heisst, die, die das Video noch nicht gesehen haben, schaut das letzte Video an. Ihr könnt drei Tickets für den Europapark gewinnen mit euren Kollegen. Und es läuft noch 1,5 Wochen. Ich kann euch noch mal daran erinnern. Dann, das ist noch so eine Story. Und zwar, sie, der Can, ich und der Marc im vorletzten Video in Zürich gesehen und haben ein bisschen Scheissdreck gemacht. Und wir haben gesagt, bei 1000 Likes gehen wir einen Schwan fangen. Und wir haben irgendwie 98 Likes bekommen. Meinte ich zu dem Zeitpunkt, bin mir nicht ganz sicher. Aber auf jeden Fall, Alter, erstmal 890 Likes, merci vielmal. Das ist, glaube ich, ein neuer Rekord neben dem Video von Lionel Dom. Merci vielmal, das war geil gewesen. Aber es sind keine 1000 Likes, das heisst, wir können keinen Schwan fangen. Aber eigentlich ist es, glaube ich, nicht mehr so schlecht, weil der Farn würde so auseinanderfetzen. Es war auf jeden Fall lustig, aber vielleicht gehen wir ja trotzdem einen Schwan fangen. Und dann die nächste Story, da müsst ihr jetzt zuhören. Es ist so eine Sache, bei mir ist es einfach so eine Sache, mir passieren immer irgendwelche Sachen, wo ich das Gefühl habe, die anderen Leuten einfach nicht passieren. Ich habe den I&S-Kurs, also den Jugend- und Sportkurs in Laax gemacht. Das ist so ein Kurs, wo man kann lernen, Skileiter zu werden. Das ist so ein Grundkurs. Ist auf jeden Fall ein mega geiler Kurs gewesen. Auf jeden Fall, die, die auf Instagram folgen, haben es vielleicht mitbekommen, dass ich einfach Mitte Woche nicht mehr meine Daily Backflips nicht gemacht habe. Und das hat einen einfachen Grund gehabt. Und zwar in meine Abgabestunde gehabt und dort musst du eine Stunde ein Fahrlehrer sein und so Übungen machen und weiterhelfen und so. Und das wird dann bewertet. Auf jeden Fall habe ich dort den 180 bewertet und ich habe so eine Klettverschlusstasche bei meiner Jacke und dort habe ich mein Handy drin gehabt. Und wir haben so Trockenübungen gemacht auf dem Boden, so ein bisschen 180s. Und dann habe ich gedacht, okay, damit es nicht immer rausgeht, lege ich es auf die Seite auf den Schnee. Mit dem Portemonnaie drauf. Habe ich beides auf die Seite gelegt. Denke mir nichts Schlimmes dabei, wir machen die Aufwärmübungen, dann gehen wir ein bisschen auf mit dem Schlepplift. Dann habe ich ein paar Sachen dort erklärt und sagt mein Bewerter zu mir so, ey, musst mal schauen, dort hinten kommt das Pistenfahrzeug. Ja, das fährt eh nicht über dein Handy. Ich so, okay, wir haben uns nichts Böses dabei gedacht. Dann plötzlich, es kommt immer näher, dann schauen wir so, ja, wird relativ näher. Und dann kommt das Piste immer näher, wir fangen an zu winken, man kann uns ja logischerweise nicht hören, wir fangen an zu winken. Und dann fährt einfach mit dem Pistenfahrzeug übers Handy. Vor allem das Lustige an der ganzen Geschichte war, die ganze Gruppe, die, die ich unterrichtet habe, alle zugeschaut, wie mein Handy vom Pistenfahrzeug überfahren worden ist. Und dann sind wir angegangen, das Portemonnaie liegt so dort, nichts ist kaputt gegangen am Portemonnaie, nur durch die Noten hat es einen Stich durch gehabt, aber das Handy haben wir nicht mehr gefunden. Das Handy ist einfach weg gewesen, wir haben es nicht mehr gefunden und ich habe es seitdem nicht mehr bekommen. Ich habe jetzt das genau gleiche Handy wieder und zu Ehren von dem Erlebnis ein Lacksticker hinten drauf. Das ist so eine Sache, eigentlich im Nachhinein noch eine relativ lustige Story. Dort ist es natürlich ein bisschen scheiße gewesen, aber alle in allem eigentlich eine relativ lustige Story gewesen. Yeah. Das ist eigentlich so das, was ich mit euch bereden wollte. Einfach noch etwas anderes. Diesen Sommer mache ich die Fahrprüfung. Das bedeutet, vielleicht kann man diesen Sommer mal das Trampolin an den See mitnehmen, aufstellen und ein geiles Video machen. Wenn ihr Bock auf das habt, dann geht jetzt auf den Kanal von Mark Galaxy und der abonniert ihn. Nein, auf jeden Fall war es das von dem Video. Ich hoffe, der Edit am Anfang hat euch gefallen. Ich habe mir mega Mühe gegeben beim Edit. Es war noch relativ aufwendig gewesen, aber auf jeden Fall werden wieder mehr Sportvideos kommen. Ich weiß nicht, ob man es so kann nennen kann. Einfach so Videos mit der Aktivität. Ich habe Bock zum Flips machen, Splash Diving, alles Zeugs. Und dann würde ich sagen, freut euch auf jeden Fall auf die nächsten Videos. Und es kommt noch etwas Großes auf euch zu, was ich jetzt noch nicht sagen kann. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns im nächsten Video. Peace und Blümli.